Эту подробную карту села Отуз составил Нури Эмирвели. О родном и горячо любимом Отузе Нури Ага может рассказывать часами, как о лучшем месте на земле, о котором он хранит теплые детские воспоминания. Otuz köyünde doğdım. 1932 senesi sentâbrniñ ekisinde. Babam Emirveli, familiyası İsayev ketedi babam, anam Atice. Anam Otuzıñ aytuvlı bağçacılarından olğan Emirmusa dedeyniñ qızı. Babam, Alla ramet eylesin, o, mana bu yerde ötmek magazini bar edi, onıñ yanında produkta magazini bar edi. Birinci yılları onda ötmek satqan, fırında çalışqan. Qorantamızda üç bala bar edi, eñ büyügi men. Babamnan beraber men qaç sefer Otuzıñ etrafında qoşlarğa bardım. Anda penir yapalar, penirleri, sütleri, aş pişire. Çobanlar çoq, bir altı-yedini çoban, odaman çoban, eñ büyük çoban. Отец Нури-ага пропал на фронте. Их последнюю встречу Нури-ага до сих пор, спустя много лет, не может вспоминать без слез. Babamlarnıñ polkı Keriç bette Dalniy Kamış degen yer bar, anda voyennıy garnizonda edi olar. Anamnan ekimiz anda qaç sefer barğan edik. Babam meni mınaday tutıp köterdi de, töpeye, biz, dedi, tezden cenkke ketecekmiz, dedi. Belkim, men oğlumı soñki sefer köredirim, dedi. Añladıñmı? Soñki sefer belki köterermendir oğlum dep, köterip turdı mınaday, soñ yerge qoydı. Ana o soñki körüşü oldı. Voyna, razluçivşaya malçika s otcom, skoro dobralась i do Utuza. Cenk kete bütün yerde, niçün deseñ, bu yerde deñiz yaqın, mına bu yerde Papaz Tepe degen ne bar, o olmasa deñiz körülip tura bunda. Vot. Parohodlar kelip anda bombalay ediler, no Otuzğa bomba tüşmey edi. Niçün deseñ, qayalar qutaraydı. Bu vaquf mektebinde biz 43 senesi endi ekinci sınıfta oquğan edik. O maalle bizim ocamız Seydamet oca edi. Cuma künleri bu camige kelip, balalarnı toplap keledi de, oğlan balalarnı caminiñ içinde namazdan soñ bizge ilâ ayttıra ediler. Ya Rabbena, Ya Rabbena, Vaqfir lena zulubena. В память Нури Эмирвели врезалось и выселение 1944 года, которое он застал 12-летним ребенком. Saba tañda qapını dañ-dañ, dañ-dañ etip qaqtılar. Ana, tur, tez ol, babam keldi alerim fronttan dedim da. Qaçsa, eki dene soldat, tüfekleri, ştigi, dedi, on beş daqqa vam prikaz, dedi, evden çıqıp köyniñ çetine varıñız, dedi. Şimdi anam şaşmaladı, ne alacağını da bilmey. Mende bir samokatım vardı, o samokatımı alayım deyim endi. Soñ maña paltomı kiydirdi anam, cebime rogatka, bir cebime rogatka qoydım, bir cebime de aşıq, aşıq oynayım. Всех жителей Отуза собрали на сельском кладбище. Soñ bu İsa dedem, yür balam dedi, dedelerimizden, nelerimizden sağlıqlaşayıq mezarlıqtan. Bir qaç mezarnıñ yanına barıp dedem dua oqudı, endi belki ya bizni atarlar, ya sürgün eterler dep. Soñ baqtı, kördi, dedem, İsa dedem, bizim yanımızda aşamağa bir şey yoq. Olar bayağı şey alğan. Soñ bu Emir-Asan ağam, ekincisi oğlu, üçemiz bardıq. Anamdan soradı, anam ayttı, Evde barsañ, paqla alırsız, daa un alırsız, daa bir şeyler alırsız. Bayağı bir şeyler de alıp ketirdik enedik. Целый день жители Отуза провели на кладбище, пока за ними не приехали машины, которые отвезли их к Кефе, к поездам. Alif oca, Aqaylar, dedi, bizler Qırımdan endi sürgün etip alıp keteler. Qırım bizim Vetanımız artta qala, biz Perekopnı keçip başqa memleketke ketemiz, dep halqqa ayttı. Er kes ökürip ağlay vagonnıñ içinde. Около двух недель Нури-ага с семьей и односельчанами пробыл в пути в душном вагоне. Из солнечного прибрежного Утуза семья попала на холодный Урал. Krasnovişerge iyünniñ on ekisine varğanda mınaday qar yata edi. Qar. Çanalardan kelip, bizlerni yüklep, balaban bir mektepke alıp kettiler, anda bir sutka tuttılar, bir sutkadan soñ endi banâ, dezinfektsiya. Ana o Krasnovişerde qaldı otuzıñ 25% halqı, Arpat, Vorın, Şeley. Qalğanı, qalğan çoqusı halqnı bütün Krasnovişerniñ dağlarına, köylerge, lespromhozlarğa 180, 100, 120 kilometr uzaqlıqlarğa alıp ketkenler dağ kesmeye. В Красновишерске Нури-ага ходил в известную среди ссыльных крымских татар Красную школу, где уроки вел их односельчанин Гафар Керимов. Qırımtatarları qaytacaqmız, bizni böten sürgün ettiler dep, boğçalarını çezmey oturalar da. Bu Ğafar ağa, Alla ramet eylesin, ev-evden yürip, balalarıñıznı yiberiñiz mektepke, Qırımğa bizni qaytarmaycaqlar, oqutmaq kerek balalarnı, yaşlarnı dep. В 1947 году Нури-ага с матерью переехал ближе к Перми, к родственникам. Как и многим сверстникам, ему пришлось рано повзрослеть. Soñ endi 48 senesi men endi çalışmaq bardım. Лесосплав. Инминский рейд Камлесплава. Kamada dört tane balaban onday red, splавной рейд. O reydde çalışa 20-22 biñ can. Bek balaban plotlar azırlap, parohodlardan ükümetke yibereler. Ana onda men çalışmağa kirdim. Нури-ага не только упорно трудился, но и занимался самодеятельностью и спортом. Руководство отправило его на учебу в училище в Перми, где он получил профессию судового механика речного флота. Позднее он переехал в Таджикистан, где работал на урановых месторождениях и в ирригационной системе. 60 senesi Leninabadda evlendim men. Üç balamız oldı. 62 senesi, 66, 74. Üç qızım bar. Soñki vaqıtta Qırım meselesine biz qoşuldıq. Bek yaman çoq adamlarımız bar edi. Sobraniyelerge bardıq. Bu nelerge, bu yana evler neler bizge anda çoq keldiler Leninabadqa. В 1991 году Нурие Мирвели приехал в Крым. Поселиться в родном Утузе тогда было очень сложно. Нури-ага купил участок в селе Курман, построил дом, где семья живет до сих пор. Yaramay yer degil, yahşı. Но Otuz menim doğğan yerim da. Aralıyım men, buralıyım men, Keçme qapım ögünden, yaralıyım men. Aralıyım men, buralıyım men, Aralıyım men, otuzlıyım men, Keçme qapım ögünden, yaralıyım men. Keçme qapım ögünden, yaralıyım men.